ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านชมวิดีโอชุดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์คดีสันติอโศกThere are many examples in history where the good have been condemned for their beliefs. The Maras had tried to be in the way of Lord Buddha's search for truth. Jesus was mercilessly crucified. Mahatma Gandhi was assassinated. Nevertheless, they have retained the faith and respect of people throughout the ages. Brother, Bapu is already late for prayer. Oh, brother. Let's begin with the statement by the Supreme Sangha Council given at Puttamonthon in Nakhon Pathom on June 6, 1989. Here 150 senior monks and abbots from all over the country congregated. However, no one from Santi Asok was present or given the opportunity to defend themselves. The event was covered by television and shown live. Police Captain Chalerm Yubamrung gave a statement that our law and constitution, Article 25, gives freedom to people to choose their religions. I don't deny this, but what about Santi Asok? Which religion are they following? If they follow Buddhism, then they are Buddhist monks. And if they are Buddhist monks, they must be under the Supreme Sangha Council. The problem started 15 years ago when Prat Potirak, along with 21 other monks, left the Supreme Sangha Council in 1975, giving the reason that many rules and practices of the Supreme Sangha Council were not in accordance with the Buddhist discipline. There have been many attempts to resolve this controversy, all of which have failed. After the meeting, the Supreme Sangha Council issued statements saying that Santi Asok's practice was against Buddhism. This would lead to division amongst the Buddhists, distort the Buddhist discipline, and therefore endanger Buddhism. The Supreme Sangha Council, therefore, was asked to use their Sangha Act authority to disrobe Prat Potirak for violating Buddhist discipline, and to excommunicate his disciples by not giving them support or cooperation. Many people gave their views on this. A senior abbot said the decision of the meeting was conveyed to the Supreme Patriarch and the Supreme Sangha Council. Prat Potirak does not seem to be over-worried, saying that Santi Asok does nothing wrong or anything which departs from Buddhist discipline. He believes in what is right and is ready to fight for truth and justice. สู้กันสู้โดยวิธีที่อาตมามีความจริงเท่าไรอาตมาเทความจริงสู้โดยความรู้อาตมาอาจจะสู้ไม่ได้แต่โดยความจริงอาตมามีเยอะจะสู้โดยความจริงมีความจริงเท่าไรสู้หมดความจริงก็สิ้นสุดกันที่ความจริง Bangkok Governor Major General Jamlong Seemeung, who is known to be very close to Santi Asok, said he has been prepared for this for a long time. He said he asked Prat Potirak 10 years ago what he would do if he was condemned and sent to jail.
The reply was that if he was really jailed, he would continue to teach his fellow prisoners to be good citizens and learn to sacrifice. ท่านบอกว่าเมื่อมีการเข้าใจผิดกันว่าถ้าท่านทำผิดว่าต้องจับท่านเข้าไปขังคุกท่านบอกว่าท่านก็จะไปสอนคนในคุกซึ่งอะไรมันจะเกิดผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธสถานสันติอโศกหลายคนก็ยืนยันว่าสันติอโศกไม่ผิดท่านก็พาเราปฏิบัติดีแล้วเราก็ยืนยันในตัวเราเองได้ว่าเราก็ลดละได้จริง The final ruling, the 4 branches of Santi Asok must be pulled down. Santi Asok in Bangkok, Pathom Asok at Nakhon Pathom, Sali Asok at Nakhon Sawan, and Sisa Asok at Srisaket. Views of the monk Pratep Veti. He said he agreed that Santi Asok and Prapotirak have many good points and his teachings have benefited the society as a whole. However, his departing from the Buddhist discipline is an offense which cannot be overlooked. เรื่องที่ร้ายแรงอีกด้านหนึ่งซึ่งความดีงามนั้นจะเอามาหักลบกลบกันไม่ได้ก็จะThe Minister of Education, General Mana Ratanakoset, said he will definitely take actions over this matter. It is an order from the Supreme Sangha Council and the law must be enforced. The Interior Minister, Mr. Praman Adireksan, gave his view that Prapotirak is not a Buddhist monk. He has not been ordained, and if he is not a monk, then the question of leaving the monkhood does not arise. Former Prime Minister Mom Ratchawong Kukwit Pramod said he agreed on the point that it would have an impact on Religious Affairs Department, which needs to be improved. Press people throughout the country have heard of Santi Asok's case through all types of medias, be it TV, radio, or newspaper. However, Santi Asok's attempts to explain or clarify the situation have been withheld from the media. This videotape, therefore, has been produced on the basis of the data collected from medias and from Santi Asok's side to let viewers have a clear view of the events that have taken place. There is a consensus in the meeting of the Judicial Council to authorize the Supreme Sangha Council to apply Article 27 and order Prapotirak to leave monkhood. Legal action will be taken against him if he does not obey the ruling of the Sangha Council. ตรา 27 นั้นจะต้องปฏิบัติตามกฎมหาเถรสมาคมทั้งนี้ให้กรมการศาสนาดำเนินการปรึกษาหารือกับคณะสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาโดยเร็วที่สุดสมาคมจะให้อาตมาศึกนั้นอาตมาก็ตอบได้ทันทีว่าอาตมาก็ไม่ศึกนะเหตุที่อาตมาไม่ศึกนั้นก็เพราะว่าเราเห็นแก่หลายๆอย่างหนึ่งเห็นแก่พระในเถรสมาคมเองเพราะว่าการที่พระในเถรสมาคมมาศึกอาตมานั้นเป็นบาปเพราะอาตมาทำดีก็ยอมรับเองอยู่แล้วอาตมาทำดีทำทุกวันนี้เนี่ยก็เห็นพูดกันทุกองค์แหละพระเทพเวทีเจ้าคุณโสพลคณพรอะไรก็ยอมรับว่าอาตมาทำดีไม่ได้ปฏิเสธว่าอาตมาทำไม่ดีก็ในเมื่อทำดีมันก็ควรจะสอดคล้องกับความถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าพวกอาตมายอมรับว่าอาตมาทำนั้นดีมีผลดีต่อสังคมอยู่แน่ๆความผิดพลาดไม่ได้อยู่ที่อาตมาต้องไปค้นหาความผิดพลาดอยู่ที่ไหนอาจจะอยู่ที่กฎหมายยังได้เลยของอาตมาต้องพยายามรักษาสถานภาพของพระไตรรัตน์เป็นพระสงฆ์เพราะว่าอาตมาทำงานศาสนาอยู่ก็ต้องมีพระสงฆ์มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ครบรัตนตรัยถ้าอาตมาศึกเสียก็ขาดความเป็นพระสงฆ์ไปอันหนึ่งจริงอาตมาอาจจะมีสงฆ์อื่นแต่ว่า
สงฆ์ที่อาตมาเป็นอยู่นี่มีผู้ศรัทธาเริ่มใสอยู่จริงใช่ไหมที่เขาจะต้องการเป็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรๆอยู่เพราะฉะนั้นจะขาดสงฆ์อย่างนี้ไปก็เป็นการขาดรัตนตรัย 3. การรักษารูปแบบนี้ไว้นั้นน่ะเป็นการรักษาประโยชน์ของประชาชนเพราะว่าตามสามัญธรรมดาประชาชนชาวพุทธนี่เขาย่อมจะเคารพนับถือเลื่อมใสศรัทธาผู้ที่เป็นพระสอนธรรมะมากกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นรูปแบบนี้เป็นยัญญพิธีเป็นคุณลักษณะอันหนึ่งถ้าเพราะว่าอาตมาไปเป็นฆราวาสสอนธรรมะมันก็ไม่ได้ประโยชน์เท่ามาเป็นฆราวาสมาเป็นพระอยู่รูปแบบพระใช่ไหม Police Captain Mr. Chalerm Yubamrung said Prapotirak's using hand actions while preaching is not proper. He looks more like a politician giving speeches at street corners. Now it's time to issue orders to the 79 disciples and summon them for interrogation. As for their saying that we harass the practitioners of Dhamma, that is not true. They can carry on practicing their beliefs. However, there are rules and regulations that must be observed. เอาไปกองปราบถ้าถึงเวลาอันสมควรแล้วเวลาสมควรนั้นใกล้ที่จะถึงเวลาแล้วประชาชนพวกเรานี่เห็นไหมเขาจะตัดสินว่าเราผิดเขาก็ยังแนะนำให้พวกคุณนี่ยังปฏิบัติอยู่นะอย่าไปทิ้งปฏิบัติธรรมแล้วทำสายนี้เขาก็ไม่ห้ามนี่ไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้ามว่าคำสอนพระโพธิราชอย่าเอาไปใช้เขาก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหมเพราะผลมันยอมรับกันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่แต่ผู้ที่ตู่ท้วงเรานี่ก็ยังยอมรับว่าอาตมาทำให้คนดีขึ้นเห็นอยู่ตามตาแล้วว่าลดโลภโกรธหลงมามากน้อยสันโดษมาประหยัดขยันหมั่นเพียรสร้างสรรค์เสียสละเป็นตัวอย่างแก่สังคมอะไรต่างๆนานาสารพัดอยู่นี่เขาเถียงไม่ได้ The charge that Prapotirak defamed the Supreme Sangha Council and that this action may cause division and disagreement amongst Buddhists is a criminal offense under Section 44(9), punishable with imprisonment not exceeding 1 year or fine not exceeding 5,000 baht or both. This will depend on whether or not he is found guilty. Another charge is that Prapotirak wrongfully dresses and uses symbols similar to that of a Buddhist monk. This is an offense under Section 208(10) of Criminal Code, punishable with imprisonment not exceeding 1 year or fine not exceeding 2,000 baht or both. กลายเป็นภิกษุจึงไม่เป็นความผิดอาญาตามมาตรา 208 แต่อย่างใดจากข้อกฎหมายดังกล่าวถึงแม้มหาเถรสมาคมจะวินิจฉัยชี้ขาดเป็นเอกฉันท์แต่วิธีปฏิบัติต้องใช้เวลาต่อไประยะหนึ่งซึ่งขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าชาวสันติอโศกจะมีการชุมนุมครั้งใหญ่วันที่ 5 มิถุนายนนี้ก็มาสบายๆจะไม่มีอะไรเคร่งเครียดอะไรมากอะไรเงี้ยมางานวันนี้ก็มาเฉยๆมันมาเที่ยวบ้านมันวันชิงเม้งคล้ายๆกันวันชิงเม้งไม่มีอะไรมากหรอกมันจะตัญญูกตเวทีในตัวด้วยมันวันชิงเม้งติดก็ว่ากันไปขอร้องกันว่าพวกเราทุกคนที่มางานนี้อย่าวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกรณีที่มันเกิดขึ้นขณะนี้ที่มันทะเลาะเบาะแวงกันขนาดไม่ถึงขั้นทะเลาะกันตามขณะนี้ขอร้องว่าอย่าวิพากษ์อะไรกันมากเลยธรรมะอันใดที่ควรจะพึงพูดกันนั้นขอพูดธรรมะให้มากที่สุดเป็นยังไงเราแต่นั้นได้ยังละอันนี้ได้ยังยังไงแล้วก็อนุโมทนาแล้วของท่านแล้วยินดีด้วยนะ Returning to the events on 5th of June, a large number of Santi Asok followers gathered at Santi Asok at Klongkum for religious activities to mark Prapotirak's birthday. It was feared that there might be a protest against the prosecution of Prapotirak or interference by a third party, but the day passed peacefully. On June 6, 1989, Mr. Chaipak Siriwat, Secretary to the Minister of Education, representing the Supreme Sangha Council and Religious Affairs Department, had a meeting with Prapotirak and persuaded him to utter the ritual words of living monkhood or else change his form of dress, as ordered by the Supreme Sangha Council, for the sake of peace and order in the country.
Even though Santiasok's way of practicing Dhamma makes a better society, the negotiations to resolve the conflict have been held continuously, both at Santiasok and Patomasok Center. Mr. Chai Pak had a private 3-hour meeting with Phra Pothirak at Patomasok in Nakhon Pathom and persuaded him to leave monkhood before being faced with prosecution. This leads to speculation that the ruling of the Judicial Council would be in favor of the Supreme Sangha Council. The tense closed-door negotiations could not reach any conclusion. ในที่สุดก็ตกลงกันไม่ได้ด้วยไม่ได้เท่านั้นเองต่อรองอะไรบ้างมีการต่อรองอะไรบ้างต่อรองให้อาตมายอมอาตมาว่าอาตมายอมได้ในสิ่งที่เป็นสัจธรรมแต่สิ่งใดที่ไม่เป็นสัจธรรมอาตมาก็ยอมไม่ได้ก็เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นในรายละเอียดพูดกันไปมาก็เป็นความเห็นต่างกันว่าทางโน้นก็ถือว่าถูกถ้าอาตมาก็ถือว่าถูกมันก็เลยต่างก็เลยยอมกันไม่ได้ก็เท่านั้นDr. Amon Chandra Sombun, Secretary of the Judicial Council, said that the Judicial Council will convey its ruling to the Supreme Sangha Council, confirming its authority to disrobe Phra Pothirak. It is expected that the Supreme Sangha Council will exercise this power to order Phra Pothirak to disrobe within 7 days. ซึ่งเป็นที่คาดว่ามหาเถรสมาคมจะมีคำสั่งใช้อำนาจนี้ในการประชุมซึ่งจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่จะถึงนี้โดยสั่งให้พระโพธิรักษ์สละสมณเพศภายในเวลา7 วันฟังธรรมะของคนที่เป็นมีรูปแบบของพระเขาฟังได้ดีกว่าถ้าอาตมาศึกเสียแล้วก็ไปแสดงธรรมในรูปแบบของคฤหัสถ์แน่นอนประโยชน์มันก็น้อยกว่านี่อาตมารักษาประโยชน์ของประชาชนที่แท้จริงอีกอันนึงอาตมายืนยันนะว่าเป็นเรื่องของสัจธรรมที่แท้จริงอาตมาพูดเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเชื่อและไม่มีใครอยากฟังไม่เห็นว่าบาปมีบุญมีเรื่องไหนก็ไม่ทราบว่าบาปมันมีจริงบุญมันมีจริงทางด้านเถรสมาคมเนี่ยมาทำกับอาตมาเนี่ยไม่เชื่อว่าอาตมาเป็นพระอริยะต้องพูดไปเลยไม่เชื่อว่าอาตมาเป็นพระอริยะเมื่อไม่เชื่อท่านก็ทำด้วยความโมหะเมื่อทำด้วยความโมหะท่านเป็นบาปท่านเป็นบาปที่ไม่เชื่ออาตมาว่าเป็นพระอริยะท่านจะมาตัดรอนแล้วก็บีบคั้นทำให้อาตมาเป็นอะไรไปต่างๆนานาโดยไปใช้ตัดประสาทว่าพระอริยะย่อมไม่ผิดธรรมไม่ผิดอาบัติอะไรต่างๆนานาทั้งที่ในพระไตรปิฎกมีชัดเจนเลยว่าแม้แต่พระอรหันต์ก็ยังต้องอาบัติเล็กอาบัติน้อยต้องเป็นอาภัพบุคคลโสดาก็อาบัติพระสกิทาอาบัติเล็กๆน้อยๆอะไรอาบัติเป็นเรื่องเป็นราวปกติบ้างธรรมดาโสดาสกิทาอนาคาแม้แต่พระอรหันต์เป็นอาภัพบุคคลที่จะต้องเป็นเรื่องมีอาบัติอยู่บ้างให้ไปเข้าใจยังไงไม่ทราบว่าเพราะอริยสัจทั้งหลายไม่มีอาบัติก็ดีความเอาอย่างนั้นอาตมาขอยืนยันว่าท่านทำอย่างนี้ให้อาตมาสึกนี้เป็นบาป แม้ทางสันติอโศก Even though the Asok monks have reasons to say that they are qualified monks, citing that they have left all worldly possessions behind and dedicate themselves to work for religion, the negotiations continued, and once again it was decided to order Phra Pothirak to leave monkhood and change his uniform. Phra Pothirak finally agreed to change his uniform. The following day in the afternoon, Phra Pothirak shaved his head, while his followers were nearby apparently to give him moral support. ด้านต่างๆเถรสมาคมจึงมีคำสั่งให้พระรักโพธิรักขิโตหรือพระโพธิรักสละสมณเพศพ้นจากความเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาตั้งแต่วันที่ออกคำสั่งนี้เป็นต้นไปสั่งณวันที่10 มิถุนายน พุทธศักราช 2532 After reading the order for him to leave monkhood, Phra Pothirak did not sign acceptance of the order, saying that he has been pressed too much and had been robbed of his rights and freedom. He had already agreed to change his uniform after his talk with the representative of Religious Affairs Department and the Supreme Sangha Council. He had shown his new uniform to Mirimen just minutes before the order was served on him at Santiasok.
Prapotirak also asked his followers to call him by the name of Samana instead of Pra. Even though he had to change his uniform, his routines did not change, which included going out for morning alms round. The laity who followed news of Santiaso's case, on seeing him in a changed robe, became even more convinced of his firmness and determination. At 12 noon, Mr. Chaipak Suriwat, Secretary to the Minister of Education, has escorted Prapotirak to Lat Phraw Police Station to apply for an identification card. In his application form, he has stated that he, Mr. Rak Rakpong, age 55, residing at 65-1, Block 2, Klong Kum, Bangkapi District, has lost his identification card, which has moved from Yanawa District. เขตบางกะปิสาขาบึงกลุ่ม2เข้ายื่นคำร้องต่อพนักงานทะเบียนเพื่อทำบัตรประชาชนใหม่โดยมีนายสวงลุยวิริยผลผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเป็นผู้ดำเนินการพิมพ์ลายมือถ่ายรูปกรอกเอกสารสำคัญจนเสร็จขั้นตอน Showing the provisional identification card, Police Lieutenant General Rungrod Rungwit, President of the Dhamma Practitioner Association, said that Prapotirak had already done according to the government's advice. Meanwhile, police officers at the police station sent some officers to Santiaso to collect names and other details for identification cards for the other 79 disciples. Prapotirak, still in his dark brown robe, refused to give interviews to media men, saying that he has stopped, and now they should also stop. He had already compromised a lot. ผู้สื่อข่าวได้บอกแต่เพียงว่าเราหยุดแล้วควรจะสงบได้แล้ว ขออภัยที่ไม่ได้ดังใจแต่ต้องเห็นใจอาตมาบ้างอาตมาจบแล้วหยุดแล้วเราสงบกันดีกว่าเราหยุดกันดีกว่า Police Lieutenant General Rungrod Rungrit said, "We have nothing more to say because we have stopped." เรียบร้อย Regarding the issue whether or not Prapotirak has left monkhood, from a legal point of view, by changing the word preceding his name from Pra to Mr., it can be said that he is no longer a monk. But from the point of view of the Buddhist discipline, as long as he does not verbally declare an end to his monkhood, he is still a monk. But Prapotirak asserted that he has acted according to the ruling of the Supreme Sangha Council by applying for an identification card. But Deputy Abbot of Bawanivet Temple stated that Prapotirak is still a monk as long as he does not make the disrobing vow. His argument is that anybody can change his name and get a residence registration. A large number of Santiaso's followers had gathered at the center to follow the developments throughout the night. On his part, Prapotirak still gives sermon and along with his disciples continue going out for a morning alms round as if nothing had happened. Representatives of the Supreme Sangha Council and Religious Affairs Department, led by Mr. Sanot Phuong Pinyo, Acting Director General of Religious Affairs Department, arrived at Santiasok at 8 a.m. to hear the reply from Prapotirak. Prapotirak was giving sermons to his followers, who numbered over 1,000 that day. He told them about how he had done his best already. However, they still are using the rules of Buddhist discipline to persecute him further. After the sermon, Prapotirak met the representatives of the Religious Affairs Department, but he stated that he would not answer any question. และไม่ได้เป็นปาราชิกเพราะถ้าเป็นปาราชิกแล้วไม่จำเป็นจะต้องมาขอให้ตนเองสึกอีกหลังการเทศนาเสร็จแล้วโพธิรักษ์ได้พบกับคณะของกรมการศาสนาเพื่อให้คำตอบกับคำสั่งของมหาเถรสมาคมโดยบอกว่าจะไม่ขอตอบใดๆอีก To the question, "Have you left the monkhood?" Prapotirak said, "No comment." To the question, "Are you a layman?" Again he said, "No comment."
อาตมาไม่ขอตอบใดๆขณะนี้พระรักโพธิรักจิโตหรือพระโพธิรักไม่ขอตอบใดๆกระผมจึงขอถามต่อไปว่าขณะนี้ท่านเป็นคฤหัสถ์ใช่หรือไม่ครับกระผมก็ไม่ขอตอบใดๆท่านไม่ขอตอบใดๆครับก็จบกัน Immediately after this, representatives of the Supreme Sangha Council and Religious Affairs Department left to report to Lat Phrao Police Station, taking with them some documents such as photographs, printed matters, and recorded audio tape as evidence, and handed them over to officials of Special Task Force, which has been set up to investigate the issue. The police officers issued an order to summon him and deliver it by hand at Santi Asok. Prapotirak signed acknowledgement and said that he would report the following day. On the same day, there are reports that the Minister of Interior ordered his subordinates to explain to the public, and especially to the newspaper, to refrain from reporting news, publishing articles of all kinds that indicate support to Prapotirak. They felt that this might lead to confusion amongst the public and division within the religion. The report also said that if the media violated this order, actions might be taken against them, such as closing down the papers. ในศาสนารายงานดังกล่าวได้แจ้งว่าถ้าหากว่าสื่อมวลชนฉบับใดยังละเมิดคำสั่งดังกล่าวอาจจะมีการพิจารณาลงโทษถึงขั้นปิดหนังสือพิมพ์ค่ะ Since the order banning the reports of news in Santi Asok case, the public has been denied access to information. Actions have been taken against TV stations which reported news of the Santi Asok case. On the day of the interrogation at the Dusit police station, TV were not allowed to report the news of the event. So what you're going to view is the recording of the events that took place on June 19, 1989. มิถุนายนปีพุทธศักราช 2532 ท่านโพธิรักษ์ได้ถูกเชิญจากเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปที่สถานีตำรวจนครบาลดุสิตโดยมีญาติธรรมติดตามไปสังเกตการณ์เป็นจำนวนมาก When Prapotirak was summoned to the Dusit police station, a large number of his followers and people were waiting for him. Security measures were taken to prevent any incidents by third parties. The events on that day were widely covered by media, newspapers, as well as TV, but reports on the events were not allowed to be telecasted, causing great disappointment to the public. ทำให้ประชาชนที่รอฟังข่าวต้องผิดหวังและงุนงงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมทีวีจึงถูกห้ามเสนอข่าวทราบอะไรแต่มันไม่เคยเป็นครั้งเลยเป็นครั้งแรก The Santi Asok practitioners who were waiting calmly received the news that Prapotirak was denied bail and would be detained at Bangkhen Police Private Training School. It was around 7 p.m. of the June 19, 1989. มิถุนายนปีพุทธศักราช 2532 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา
His followers and the newsmen followed Prapotirak to the detention center from the Dusit police station. ให้ได้ข่าวทันเหตุการณ์ก่อนที่ท่านโพธิลักษณ์จะถูกควบคุมตัวไปในห้องพัก Upon arriving, he was surrounded by newsmen and was flooded with questions. He was detained at the anti-riot police command building. At 11 p.m., he went into a room wearing a dark brown robe. But when he came out, he was wearing a white robe. This caused astonishment to newsmen and onlookers. However, none knew the reason. แต่ออกจากห้องน้ำท่านก็ได้เปลี่ยนเป็นชุดสีขาวออกมาเป็นที่แปลกใจของผู้สื่อข่าวและผู้ที่พบเห็นเป็นอันมากแต่ก็ยังไม่มีใครทราบถึงสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนกลางดึกของคืนวันเดียวกัน Later in the night, Major General Manat Krutchayan informed the mediamen about the reason that made Prapotirak change into white robe. He requested him to change the robe for the sake of religion, and he obliged. To the question whether Prapotirak changing robe would affect the case, he said it would not. He would be detained there till investigation is over. This is expected that the investigation would be completed soon and handed over to court as soon as possible. He further explained that there has been a case similar to this, and if the case is discharged, Prapotirak could go back to his monkhood again. The reporter asked him about Prapotirak's condition at the detention center, whether he was going to preach the police. He did not make any comments on this. แล้วจะควบคุมตัวที่ไหนคะก็ควบคุมอยู่ที่นี่ก่อนที่นี่เลยประกันตัวให้เสนอใหม่นี่ไม่รู้ว่าต้องเพิ่มหลักทรัพย์อะไรหรือเปล่าก็คงไม่ต้องเพิ่มแล้วพรุ่งนี้จะมาสอบสวนที่นี่หรือว่าจะไปที่ดุสิตก็มีสอบตั้งแต่แล้วนะสอบแล้วก็ไว้ที่นี่เลยไม่ต้องเอาไปเหล็กแล้วไม่ทราบว่าจะมีการคาดว่าจะได้ส่งสำนวนคำฟ้องนี้ถึงทางอัยการเมื่อไหร่ก็คงไม่นานนะไม่นานเพราะเราจะรีบทำให้มันเร็วที่สุดได้มีคำสั่งจากทางผู้ใหญ่ไหมครับว่าเรื่องนี้สมควรที่จะให้มีการนำขึ้นสู่ศาลภายในกี่วันก็เรื่องงานสอบสวนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องทำให้เร็วที่สุดนะและเพื่อเอาคดีขึ้นสู่ศาลเพื่อศาลจะได้ตัดสินชี้ขาดตัดสินว่าไม่ผิดก็สามารถแต่งชุดตามเดิมได้ครับก็เคยมีตัวอย่างหากว่าศาลยกฟ้องก็สามารถจะกลับครองนักเพศได้อย่างเดิมตอนระหว่างที่สอบนี่ท่านโพธิลักษณ์นี่มีอาการไงบ้างก็ไม่มีอะไรคุยกันธรรมดาไปรีบไปเอากินข้าวได้ไปงัวแล้วเห็นว่ามีให้ท่านโพธิลักษณ์มีการสอนธรรมะอะไรกันด้วยแหละ That night, besides police officials, many senior monks from the Supreme Sangha Council and many officers from the Department of Religious Affairs during the investigation were present. เถรสมาคมมาร่วมเจรจาด้วยมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปและเจ้าหน้าที่ของกรมการศาสนามาด้วยหลายคน The following morning, a large crowd had gathered to see him, but no visitors were allowed to talk with him. He could only be seen from afar walking along the corridor. Prapotirak was asked by a reporter why did he agree to change the robe. He answered that it was for the sake of peace,
and he would give in only to the extent he could. ขาวครับนะทำไมต้องยอมเปลี่ยนชุดขาวครับก็เห็นแก่ความสงบนะสงบเรียบร้อยไม่ต้องไปดึงดันอะไรกันมากอะไรก็อนุโลมได้มันก็อนุโลมถ้าตำรวจได้มีข้อต่อรองนะครับว่าถ้าไม่จุดจะต้องมีอะไรมากมายไปตามไปทำงานทำการจะปกตินะอะไรเนี่ยมีมาแล้วมากมายที่หมดรอบมันเยอะแยะไม่ต้องกินกันมันโหลดไว้อ่ะIn the same morning, a large number of his followers and disciples were all there and had the meal together. และปราบปรามจราจรนั้นด้วยสังคมทุกวันดูมืดมนความสับสนอับจนมีมากมายคนดีมักโดนโค่นทำลายนี่หรือไรสิ่งชอบธรรม On the morning of June 20th, 1989, Ed Carabao, a famous rock singer of the country, arrived there to show his support for Prapotirak. Many people were not able to hold back their tears on seeing Prapotirak in the white robe. He asked them not to cry and to remain calm. ทำไมร้องไห้แล้วเหรอไม่ต้องร้องด้วยล่ะอย่างยิ้มเสียงดัง ญาติโยมหลายคนไม่สามารถอดกลั้นความรู้สึกสะเทือนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ได้ถึงกับน้ำตาไหลกันหลายคนข้าน้อยนั้นชั่วจริงหรือใหญ่ลือกันไปไม่รู้สาหาแง่แปรพันคำด่ามาว่ากันนั้นมันควรชั่งใจ In the room where he was detained for 2 nights, police had allowed only Police Lieutenant Colonel Rungrod Rungrit to stay with him. After midnight of June 22, 1989, police officials gave the news that he could be released on bail. Later, the police car took him from police private training school, Bang Khen, to Lat Phrao police station to complete formalities for bail. After the formalities of the bail has been completed, Prapotirak and his followers went back to Santi Aso.
Upon arrival at Santiago, his disciples and followers, as well as media men, were waiting for him, which was about 1:45 a.m. After that, พระโพธิรักษ์ retired to his hut. ธิรักษ์ก็เข้าพักผ่อนในกรด At 3:30 in the morning, after a mere few hours' rest, he woke up to do morning prayers and give sermons to monks and followers as usual. He also related the events during his detention at police training school at Bangkhen. อาตมาก็ว่าเปลี่ยนชุดเนี่ยอาตมาก็เปลี่ยนมาแล้วอ่ะต่อรองกันไปนะมีตำรวจมาต่อรองก่อนคุยกันมีผู้นั้นผู้นี้มาพยายามบอกนะตอนแรกกับพลโทมนัสกับเพื่อนอีกคนหนึ่งวิโรจน์นะหงประภัตก็มาช่วยกล่อมว่าเอาหน้าเปลี่ยนไปมันไม่สะดวกนะอีกหน่อยต้องขึ้นศาลขึ้นอะไรเนี่ยชุดอย่างนี้ขึ้นศาลยังไงนี่ตำรวจก็แย่นะเขามันทำไม่ได้ชุดพระก็ไม่เรียกว่าพระไม่เรียกภิกษุแล้วตอนนั้นยังนุ่งห่มใส่เสื้อแกนกระบอกมีผ้าครองนี่อยู่ต่อรองไปนานสุดท้ายอาตมาก็เลยเราก็ต้องมันยากเขาบอกว่ามันไกลมองไกลๆเนี่ยมันเหมือนนะเนี่ยขึ้นศาลก็ยังเหมือนอยู่นั่นแหละมีผ้าครองนี่ดูไกลๆมันก็เหมือนมันไม่ชัดน่ะต่อรองจนอาตมาก็ว่าจะเอากันยังไงนี่ลดหย่อนมาให้ตั้งมากต่อมายังไม่พอใจอาตมาไม่รู้หรอกว่าข้างนอกนั้นมีพระทั้ง4 รูปแล้วยังมีเจ้าหน้าที่ของกรมการศาสนาก็อยู่ที่นั่นด้วยมาเพื่อที่จะเอาให้ศึกให้ได้ว่างั้นเถอะนะเข้ามาแล้วนี่เข้ามาหามาในห้องเสร็จแล้วก็ขอร้องว่าพระจะอยู่กับอาตมา2 ต่อ 2ตกลงก็ออกไปหมดไม่มีใครอยู่ในห้องอีกละพระองค์นี้ก็วางไงเจ้าคุณไม่ใช่เจ้าคุณเป็นเจ้าคุณราชรัตนเมธีเป็นเจ้าคณะแขวงบางกะปินี่แหละให้กล่าวศึกทำความดีมาบานนี้แล้วนะความดีมาเป็นอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังแล้วก็ควรจะทำปริโยสานกัลยาณังว่างั้นนะก็ได้ยอมมาตั้งเยอะแล้วก็ควรจะยอมต่ออะไรแต่พูดยาวพูดมากพูดวนเวียนอาตมาก็ฟังท่านก็พยายามจุดมุ่งหมายก็คือขอให้กล่าวศึกอาตมาก็เลยบอกว่าท่านรู้ไหมว่าผมเนี่ยจิตผมไม่ได้ทุรพลนะจิตผมไม่ได้อ่อนแอจิตผมไม่ได้ท้อแท้จิตผมไม่ได้อยากศึกถ้าผมกล่าวศึกผมก็กล่าวคำเท็จกล่าวคำโกหกตัวเองกล่าวออกไปประกาศให้ชาวบ้านรู้ก็โกหกชาวบ้านชาวเมืองเขาหมดมันเป็นการกล่าวเท็จผมกล่าวไม่ได้ท่านก็ไม่ใช่ยังไงเล่าก็ผมไม่ได้อยากศึกท่านมาบังคับให้ผมศึกไม่เท็จได้ยังไงเล่าท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะเล็กน้อยอาบัติก็อาบัติปาจิตตีท่านว่าไอ้ยาอาตมาบอกว่าท่านเป็นพระนะท่านกล่าวอย่างนี้ได้ไงทำไมท่านเป็นพระบังคับให้คนเข้าหาอาบัติมีแต่จะต้องชักนำออกจากอาบัติอาตมาก็เล่นอย่างนี้ก็พูดพระด้วยกันก็จะพูดภาษาสำนวนพระท่านก็ชักอึ้งบอกไม่เป็นไรหรอกนะมันก็เป็นสมมุตินะสมมุติไปโน่นแล้วไปใหญ่เลยนะท่านก็บอกท่านก็ว่าไปหรอกว่ามันเป็นเพื่อความสงบเรียบร้อยเพื่อความยุติอะไรมันจะได้จบสิ้นท่านพูดง่ายนะอาตมาบอกท่านพูดง่ายแต่ผมทำยาก
ท่านพูดง่ายแต่ผมทำยากผมเองผมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะผมเรียนมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านไม่ให้ประมาทแม้โทษภัยอันมีประมาณน้อย Here we end the events on Prapotirak case before appearing in court. Now we reach the story of the case of 79 Santiasok monks. The 79 Santiasok disciples from all over the country have gathered at Santiasok, waiting for the action by the police. Of these, 21 monks were lawfully ordained by priests of the Supreme Sangha Council. They were charged with violations of priest commandments. Of the rest, 64 would be arrested on the charge of criminal offense under Article 208 for being wrongfully dressed as Buddhist monks. However, Police Lieutenant Colonel Rungrod Rungrit, as the president of Dhamma Practitioner Association, said there were many lawyers from all over the country who volunteered to help in this case. Major General Virod Pao-in said that the officers have investigated and reported that there have been violation of Article 208 of the Sangha Council Act. Among these, there were 20 women disciples who called themselves Sikhamat or nuns. หมายผู้ปฏิบัติธรรมไว้คอยซักถามการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะมีการยินยอมให้นำตัวนักบวชทั้งหมดไปทำการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เตรียมรถโดยสารประจำทางของขสมกจำนวน3 คันในการนำตัวสาวกสันติอโศก106 คนเดินทางไปสอบสวนที่กองกำกับการป้องกันและปราบปรามจราจรโรงเรียนตำรวจนครบาลบางเขนซึ่งที่นั่นได้มีการเตรียมเจ้าหน้าที่สอบสวนจำนวน20 นายเอาไว้สอบสวนพลตำรวจตรีวิโรจน์เปาอินได้กล่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนและแจ้งข้อหาว่าได้มีการแต่งกายเลียนแบบพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา 208 ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์โดยในจำนวนนี้มีนักบวชหญิงที่เรียกตัวเองว่าเป็นสิกขมาศรวมอยู่ด้วย20 คน The day when 79 Santiasok disciples were taken to Bangkhen police station will go down in the history of religious circles. Prapotirak disapproved of the arrest of the nuns who were amongst the 79 disciples arrested. Regarding confiscation of the monks' robes, he says he doesn't agree. He feels that police can take photographs if they want evidence, or they could take one robe. Why all belongings?จะเป็นภิกษุนั้นมันก็เป็นไม่ได้อยู่แล้วและภิกษุณีก็ไม่เคยมีในเมืองไทยแล้วเราก็ไม่ส่วนจะยึดเครื่องแต่งกายและเครื่องใช้ของบรรดาสาวกไว้เป็นหลักฐานและจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายใหม่นั้นโพธิรักษ์บอกว่ายอมไม่ได้ผู้หญิง4 คนวันนี้วันพุธเรื่องมีเรื่องต้องสอบเรียกการลดผลอะไรถ้าบอกว่าอยากจะได้หลักฐานถ่ายรูปเอาได้หมดเลยได้ครับจะไว้เป็นของกลางถ่ายรูปก็ได้แต่ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่างอะไรก็ถ่ายได้ไม่มีปัญหาอะไรนี่จะถ่ายเป็นหลักฐานถ่ายรูปไว้ก็ได้จะไปยึดไว้ทำไมเสียข้าวเสียของยึดแล้วเขาก็จะต้องใช้ชุดเดิมนี่เรามาใช้อยู่หรือจะเอาไปสักชุดหนึ่งไปเป็นตัวอย่างก็ได้นี่ Major General Virod Pao-in, Deputy Metropolitan Police Commissioner, in his capacity as Chief of the Interrogating Officers, said the negotiations were going on with Prapotirak about the confiscation of the robe and belongings of the Santiasok monks for use as evidence in court. The investigations had to be completed within 72 hours. ช่วยกันทำความสะอาดสถานที่ซึ่งเป็นเรื่องปกติของชาวอโศกที่ไปที่ไหนก็พยายามทำที่นั่นให้สะอาด The following morning, Prapotirak and hundreds of his followers reached the station with smiles and showing no sign of any worries on their faces. Prapotirak advised his disciples to deny all charges and asserted that they were ordained according to priest commandments. ของบรรดาสาวกว่าจะให้ได้ก็เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นพ
ธิรักษ์หรือนายรักพงศ์บอกว่าตนเองนั้นได้แนะนำบรรดาสาวกให้ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและยังยืนยันว่าได้บวชถูกต้องทุกประการแล้วเราทุกอย่างเราไม่ได้ทำเล่นเลยเรามาทำจริงๆเรามาปฏิบัติธรรมจริงๆมาเป็นนักบวชตามพุทธศาสนามาเป็นอะไรแต่จริงๆเราไม่ได้ปลอมได้แปลงอะไรเลย After the interrogation, Major General Virod Pauen, Deputy Metropolitan Police Commissioner, informed the Santi Asok that all the robes and belongings would be confiscated for use as evidence. But Santi Asok did not agree. Finally, however, it was agreed that the 79 disciples would change their robes, and they were bailed out for an amount of 600,000 baht and went back to Santi Asok. หลักประกันจำนวน 600,000 บาทเพื่อประกันตัวสาวกของสันติอโศกทั้ง 79 คนซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยินยอมส่วนทางบรรดาญาติธรรมก็ยังคงมาคอยให้กำลังใจพร้อมกันนั้นก็ได้เตรียมรถ2 แถวไว้รอรับบรรดาสาวกกลับสันติอโศกด้วย As for the charges by the police that the Santi Asok disciples have violated Article 208, dressing as Buddhist monks, they are collecting proofs and evidence. They are studying Buddhist discipline to ascertain what is right and what is wrong. Mr. Thongbai Thongpao, Magsaysay Award winner, who is one of the lawyers of Santi Asok, gave a statement that they make the charges on the basis of facts they have. It's not necessary that these charges must be always correct. We have the right to challenge these charges. All my clients insisted that they are not guilty. They practice Dhamma according to Buddhist teaching. Whether they are guilty or not, the court will decide, not the police. It's the court of the land that will give the judgments. ทนายความเขาไม่ใช่ผู้ตัดสินจะผิดหรือไม่ผิดอยู่ที่ศาลยุติธรรมแห่งชาติซึ่งมีตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาจะผู้ชี้ขาดนะครับ The events of Santi Asok case leading to court ends here. Whatever happens, the Dhamma practitioners think of only forgiveness for all those who still do not understand, because in the end, good will always triumph over evil. ชนะอธรรมหรือใครจะว่าเราแพ้แต่แพ้ก็แพ้ชะตาสามดวงใจทรงความมั่นคงเจริญธรรมต้นอภัยฉันปลูกเอาไว้ในหัวใจดวง